Anengoro Dr. Geoffrey Nyanaro, engasi ya Burabu. I'm the incoming MP, Burabu constituency. Ena ikira se kenyorogie chinche moma ete last week egento gia korekanete. Hase ejo eliare kwaga kole mugali. Ntwanyondete ile bandi anyogete. Ligatuba abantu babiri oyo mona aliokolewa ba minyogete bakamurusi bakamuira nyagetari. Oyo ndi nero kwamete imi. Kero batemete komurusi bakarajiza chiairire. Through the county government of Nyamira. Eke kraktangi atometu egacha kubakonya. Kero kiare ngonte process yo kubakonya na ndi nalitwanyorete liro balinde lianyokire asa abantu bali barenge batatu na ende likabatu babonsi. Tangani twacha goteye family pole. Chi family chiri cyaba murabali bade pole nene nabanya kenyoro pole asogusiria aba murabaini. Bona se chi family echi at least muno twatalirega. Chi family we have communicated with the committee ekoroberia matangaya. They have informed banya bangiro on Thursday ali Nyangoge primary. So we are in communication kiagara kuru family na tebe tugumba choreta abantu babere barase committee eyo na ndubono bunabarai. We are trying to reach each family nduma etechine each family kitai kwenyara na ndubunabarai torenga itoko bakonya erinde bachiko abamu abo a decent send off. Bono tikatu ansirega igase chinje imoroje bintu bune bya korekane echo ekole mu yago nduma etaba nyakenyora aba bon speak inutari abantu bechinje chicho muri metia matuka mange igege ndonko bate igege ndege tangani bunango chiko service project ende yonsinda take as a community. I must inform the community. They must be the stakeholders. Nima ete bintu byonse pingo chikokora chinje 70% inu mubwente konte. Bona abande ba konte imba batebeti echo iyare metu igache gaticho. Onye ndriba igwete. Osebale konyora the contractor from the locality. Will you understand the ground yake? Otanga tukunge pata zile vitu zilifanyika huko.